pembacaan ayat suci Al-Quran yang telah dikumandangkan oleh Ustadz Tegar Tri Tamtama, dan nanti akan dilanjutkan dengan kumandang azan yang pertama. Selamat mengikuti pelaksanaan sholat Jumat pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم قونا في دين الإسلام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وانصرهم على موالديهم
رب اختم لنا بالخير يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أحد الصمد. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر المسlimin rahimakumullah, marilah kita bersyukur dengan bertahmid memuji Allah Subhanahu wa taala
atas segala nikmat karunia yang telah diberikan kepada kita semua, terutama nikmat akal, sehingga kita hidup dapat membedakan antara yang hak dan yang batil berpedoman kepada Al-Quran, dapat mengetahui mana yang baik dan mana yang buruk. Selanjutnya marilah kita menyampaikan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga rahmat Allah selalu diturunkan pada beliau, karena beliau telah berjuang, telah menyampaikan tugas-tugasnya, sehingga tugas-tugas itu bermanfaat untuk kehidupan umat manusia. Beliau menyampaikan Islam, di dalamnya ada syariah, di dalamnya ada tariqah, dan di dalamnya ada haqiqah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dalam kesempatan Jumat kali ini kita akan mencoba menyampaikan khutbah ini dengan judul Berislam dan penerapannya di dalam kehidupan kehambaan manusia menurut tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ada dua istilah yang sangat sering diucapkan oleh seorang muslim karena terkait dengan kehidupan keberagamaannya sebagai muslim. Yang satu istilah Islam, yang kedua istilah al-iman. Islam ini secara umum setiap kaum muslimin dapat memahaminya, karena ada riwayat yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau yang kita terima dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau pada satu saat bersama sahabat lagi duduk bersama mereka, datanglah malaikat Jibril dengan pakaian dengan menyamar sebagai manusia, dengan pakaian yang bersih, dengan wajah yang jernih, dengan rambut yang juga sangat hitam, dengan semua kelengkapan-kelengkapan yang mencerminkan sebagai orang yang sangat dekat pada Allah Ta'ala. Lalu beliau bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Nabi Muhammad menjawab atas pertanyaan dari Jibril ini, "Coba sampaikan kepada saya, yang Islam itu yang mana?" Islam ialah an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus salah wa tu'tuz zakah wa tasumur ramadan wa tahujjul baiti in istata'ta ilaihi sabila. Islam kita bersyahadah bahwa tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah, tiada Tuhan yang berhak tempat kita minta tolong kecuali Allah. Dan Muhammad adalah utusan Allah yang menyampaikan ajaran-ajaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bahasa Arab, karena kaumnya adalah bangsa Arab, agar pesan-pesan yang tertuang di dalam pesan itu dapat dipahami oleh umatnya. Kemudian melaksanakan salat, kemudian membayar zakat dan puasa Ramadan. Inilah yang dipahami oleh umat Islam tentang apabila ditanya, apa Islam yang Anda pahami? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di dalam Islam itu ada beberapa butir-butir, ada poin-poin yang tertuang di dalamnya. Ada yang dinamakan dengan syariah, ada yang dinamakan dengan tariqah, ada yang dinamakan dengan haqiqah. Istilah-istilah ini sering kita dengar, tetapi tidak semua mungkin barangkali. Tidak semua kita dapat memahaminya secara pas, dapat memilahkan secara baik antara istilah-istilah yang tertuang di dalam Islam itu. Di dalam kitab Maraqil Ubudiyah yang ditulis oleh Muhammad An-Nawawi Al-Bantani, Imam Nawawi Al-Bantani, bahwa ada beberapa ulama
yang memberikan penjelasan yang berbeda tentang istilah syariah dan istilah tariqah dan istilah hakikah. Karena kadang-kadang kita sering memandang bahwa tariqah itu sesuatu yang aneh atau yang barangkali tak terjangkau oleh kita, karena dianggap sebuah pengamalan yang luar biasa. Tetapi melalui kutipan dari Imam An-Nawawi Al-Bantani, beliau memberi penjelasan yang gampang kita pahami, bahwa syariah itu ialah ketetapan-ketetapan Tuhan yang dipahami dari Al-Quran, berupa hal-hal yang wajib dilakukan, hal-hal yang diharam dilakukan, disunatkan atau dimakruhkan atau dimubahkan. Inilah sesungguhnya yang disebut syariat, ilmu tentang hukum-hukum yang ada di dalam Islam, yang diambil dari nawahi, larangan-larangan Allah Ta'ala, yang diambil dari awamir, yaitu perintah-perintah Allah, lahirlah yang wajib. Dari nawahi, lahir yang muharram, yang muharramat. Itulah yang disebutkan dengan syariah. Jadi syariah adalah ilmu tentang apa yang wajib dan tentang apa yang diharamkan oleh Allah Ta'ala melalui Al-Quran, melalui hadis, atau melalui contoh yang dibuatkan oleh Nabi Muhammad SAW. Oleh karena itu orang yang berislam adalah orang yang mengenal syariah. Bersyariah di dalam istilah ini adalah bertariqah. Tariqah secara harfiah adalah cara. Yang dimaksudkan di sini adalah cara mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, mengamalkan apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala, mengamalkan apa yang berupa mandubat yang sunat, mustahabbat, makruhat, dan sebagainya. Itu ketika mengamalkan itu, maka itu namanya adalah tariqah. Orang yang bertariqah adalah orang yang mengamalkan syariat. Oleh karena itu maka orang yang bertariqah pasti orang yang bertakwa. Karena arti takwa ialah melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Antam tathilu ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala wa tajtanibu ma nahallahu anhu. Engkau lakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, engkau tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Itulah yang disebut orang yang bertakwa, dan itulah yang namanya tariqah. Oleh karena itu tidak mungkin ada orang yang bertariqah tapi tidak bersyariat. Dia bertariqah, salatnya mungkin salat hanya eling kepada Allah Ta'ala, atau salatnya hanya dalam bentuk batin saja, maka itu bukan bersyariat namanya. Karena di dalam ajaran Islam, bersyariat itu harus sejalan dengan tariqah. Tariqah itu adalah mengamalkan apa yang tertuang di dalam syariah. Syariah itu ilmu tentang yang wajib, tentang yang haram. Sedangkan tariqah adalah mengamalkan apa yang tertuang di dalam syariat itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kadang-kadang orang hanya mengandalkan ilmu, paham tentang yang wajib, paham tentang yang haram, tapi dia tidak bertariqah. Artinya dia tidak mengamalkan syariat itu. Maka ia bukanlah orang yang patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu dikunci oleh para ulama di dalam istilah-istilah lain, bahwa takwa itu adalah mematuhi apa yang diperintah, an ta'mala ma yajib wa an tatruka ma yahram atau ma yuharram. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tariqah ini oleh para ulama yang dekat kepada Allah, maka muncullah bermacam-macam tariqah yang isinya adalah bagaimana supaya syariat itu diamalkan secara baik. Allah memerintahkan kita zikir pada Allah Ta'ala, maka di dalam salah satu tariqah diajarkan bagaimana cara berzikir kepada Allah Ta'ala, berapa jumlahnya, kapan saja waktu-waktunya, dan bagaimana kaifiatnya dan etikanya. Itulah yang disebut dengan tariqah yang sebenarnya. Maka muncullah berbagai tariqah karena banyak ulama yang melahirkan, yang menciptakan cara-cara yang menurut mereka paling pas dalam mengamalkan apa yang disyariatkan di dalam Islam.
Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Apa hubungannya hakikat dengan tariqah dan apa hubungannya pula dengan syariah? Kalau syariah dengan tariqah jelas hubungannya. Tariqah itu adalah mengamalkan syariat. Tapi yang hakikat ini apa? Hakikat ini sebagaimana juga ditulis oleh Imam Nawawi Al-Bantani. Di dalam kitabnya Maraqil Ubudiyah disebutkan bahwa al-ulum al-hasilah minal amal bil syariah adalah ilmu yang diberdapat, yang diberikan oleh Allah Ta'ala ketika orang yang bersangkutan mengamalkan syariat itu secara baik. Apabila orang bertariqah, maka ia akan mendapat ilmu yang namanya ilmu ladunni. Ilmu ladunni itu adalah ilmu yang hakiki, ilmu yang pasti benarnya. Karena di dalam kitab Imam Al-Ghazali juga bahwa ilmu-ilmu yang namanya ilmu ladunni, ilmu hakikah itu diperdapatkan ketika seorang manusia, seorang hamba Allah di dalam kehidupan sehari-hari meninggalkan yang dilarang oleh Allah Ta'ala yang bukan hanya lahir tapi juga batin. Meninggalkan hasad, meninggalkan dengki, meninggalkan riya, meninggalkan sifat-sifat lain dan sifat-sifat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan demikian dia akan memperoleh ilmu yang hakiki, ilmu yang kuat, ilmu yang keyakinan tentang itu benar-benar bisa diyakini. Inilah yang disebutkan hakikat sebenarnya. Jadi ilmu hakikat itu ilmu kita yakini benarnya ketika kita sudah menjalankan syariat dengan baik, artinya kita sudah bertariqah menurut cara kita yang kita pilih masing-masing, atau paling tidak kita mengamalkan syariat dengan baik, maka insya Allah kaum muslimin ini akan diwahyukan, akan diilhamkan oleh Allah Ta'ala sesuatu hal ilmu pengetahuan yang barangkali bisa menyelamatkan dia di dunia dan dia di akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan melalui doa yang sering beliau lakukan bahwa ada hal-hal yang membuat manusia itu jauh dari pengamalan syariah, jauh dari tariqah, karena ada hal-hal yang sebagaimana dijelaskan juga oleh Imam An-Nawawi Al-Bantani. Beliau dalam hadisnya atau di dalam doanya menyebut, sering mengulangi doa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari ilmu yang tidak bermanfaat. Barangkali orang akan bertanya, mana ilmu yang tidak bermanfaat? Mungkin orang berkata semua ilmu itu bermanfaat. Kalau dalam Islam, menurut Imam Nawawi Al-Bantani, ilmu yang bermanfaat itu dapat dilihat kesannya. Yaitu ilmu yang tidak bermanfaat ialah ilmu ma la yashabuhu al-amalu. Orang punya ilmu tapi dia tidak mengamalkan ilmunya. Ilmu atau dia punya ilmu tetapi la yuhaddibul akhlaq. Dia punya ilmu banyak tapi akhlaknya tidak semakin baik. Semakin banyak pengetahuannya semakin congkak. Semakin banyak pengetahuannya semakin takabur. Semakin banyak pengetahuannya semakin berani menindas atau berbuat zalim. Inilah ilmu yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar tidak diberikan kepada beliau. Beliau minta kepada Allah Ta'ala jangan diberikan ilmu yang tidak bermanfaat, yaitu ilmu yang tidak menghasilkan amalan, punya ilmu tapi tidak beramal, punya hal-hal nilai-nilai yang baik tapi dilanggar, dan kemudian punya ilmu tapi akhlaknya seperti orang yang tidak tahu apa-apa. Itu termasuk hal-hal yang membuat manusia jauh dari tariqah, membuat manusia jauh dari hakikah, yaitu apabila dia melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Ta'ala tapi dia amalkan juga, maka itu adalah perbuatan yang membuat ilmu pengetahuannya menjadi pengetahuan yang tidak menyinari kalbunya, tidak menerangi dadanya, yang tidak membenarkan perkataan dan ucapannya. Yang kedua, wa qalbin la yakhsha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menjaga nilai-nilai keislaman ini, beliau berdoa kepada Allah Ta'ala dan selalu berdoa. Doa ini sering beliau ulang-ulang. Wa qalbin la yakhsha, a'udzubika ya Allah min ilmin min qalbin la yakhsha. Ya Allah, lindungilah aku jangan sampai mempunyai hati, mempunyai kalbu yang tidak pernah mau khusyuk. Apa yang dimaksudkan khusyuk itu? Yaitu hati yang tidak mau zikir kepada Allah Ta'ala.
Dan zikir ini adalah perintah Allah Ta'ala. Kalau zikir ini tidak dilakukan berarti tidak bertarikah. Kalau tidak bertarikah, ilmunya tidak akan muncul. Insya Allah dia akan gelap selama-lamanya. Tidak dapat melihat mana yang baik, mana yang buruk di dalam kehidupannya. Mungkin sampai akhir hayatnya dia akan selalu melakukan sesuatu yang bertentangan dengan ilmu yang diajarkan oleh Allah Ta'ala. Yang kedua juga pengertiannya. Mungkin kata Imam Nawawi, wala li sima'i kalamik. Kalau tidak mau zikir, kalau dia mau zikir, mungkin juga tidak mau mendengar kalam Allah Ta'ala. Kalau ada kalam Allah Ta'ala, cepat-cepat dihilangkan, diputar. Wa huwal qalbul qasi. Dan itulah yang disebut dengan hati yang keras, hati yang membatu, hati yang tidak menerima, dapat menerima hal-hal yang baik, tidak pernah mau zikir pada Allah Ta'ala. Kalau sesudah salat cepat-cepat hilang, takut-takut bersama-sama zikir kepada orang, bersama-sama imam, atau hal-hal lain. Wa amalin la yurfa. Di samping itu yang beliau juga berdoa pada Allah Ta'ala, ialah jangan sampai diberi amal yang tidak diangkat oleh Allah Ta'ala. Punya amal banyak, salat lengkap, puasa lengkap, zakat lengkap, haji umrah dan sebagainya. Tapi kata Nabi Muhammad SAW, jangan salah, ada amal yang jumlahnya banyak tapi tidak dikabulkan oleh Allah Ta'ala, tidak diterima oleh Allah Ta'ala, karena melaksanakan amal itu agar dapat dilihat oleh orang banyak. Masyiral muslimin rahimakumullah, atau juga disebutkan tidak ada keikhlasan di dalam hatinya, karena yang punya hati itu adalah orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir juga doa la yusma, artinya tidak diterima oleh Allah Ta'ala, tidak dihitung oleh Allah Ta'ala, maka dia bagaikan doa yang tidak didengar oleh Allah Ta'ala, yang dalam riwayat yang lain disebutkan sebagai doa yang tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, iman adalah sebagai dasar, sebagai fondasi dari semua itu. Tidak ada gunanya ilmu tentang syariah, tidak juga tariqah, tidak hakikat seperti lahirnya jika tidak dilandasi di atas iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semua itu nilai-nilainya, ajarannya, tata caranya adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika seorang tidak beriman kepada Allah, berapa banyak pun dia melakukan kebaikan, membangun, berdharma, bersedekah, berinfak dan sebagainya, semua itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tidak ada landasannya, tidak ada fondasinya, tidak ada tempat berpijaknya. Kita harus beriman kepada malaikat. Wa malaikatihi wa kutubihi, itulah iman. Iman kepada malaikat, iman kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Ta'ala, para rasulnya, hari akhirat, yang khususnya hari berbalas. Insya Allah, apabila seorang muslim, seorang mukmin yakin bahwa di akhirat itu akan ada hari berbalas, yang kebaikan akan diberi balasannya, yang kejahatan juga akan yang dapat balasannya, maka insya Allah kita akan melakukan suatu kebaikan karena Allah Ta'ala, menghindari keburukan juga karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insya Allah kita menjadi muslim yang sejati, menjadi mukmin yang kuat, dan dapat mengamalkan syariah dalam bentuk tariqah, dan insya Allah dianugerahkan oleh Allah Ta'ala ilmu yang benar, ilmu yang kuat yang dapat kita pegang sampai akhir hayat kita. Saya kira inilah khutbah singkat kita pada hari ini. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya kepada kita semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah,
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وحذر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين الطاهرين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا إلى صراطك المستقيم نجنا من القوم الظالمين. اللهم انصرنا وانصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم عزهم على الإسلام اللهم عزهم على الإيمان اللهم عزهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا صفوفكم استقيموا واعتدلوا رحمكم الله. استقيموا واعتدلوا رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 「あ آمين. りがとう」 آمين. 「 آمين. 」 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 آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مسفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات. السلام عليك يا النبي. السلام علينا وعلى عباد الله. أشهد أن لا إله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pelaksanaan ibadah sholat Jumat telah selesai dilaksanakan pada hari ini. Ada sejumlah pelajaran berharga yang kita dapatkan dalam khutbah tadi yang disampaikan oleh Ustadz Profesor Hadri Hasan. Salah satunya adalah mengajak untuk melaksanakan syariat Islam yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW, baik secara pribadi ataupun kehidupan bermasyarakat. Dan semoga kita dapat mengimplementasikan sejumlah ilmu berharga yang kita dapatkan pada Jumat kali ini dalam kehidupan sehari-hari. Dan sampai di sini kami menemani Anda dalam program siaran langsung sholat Jumat dari Masjid Agung Al-Falah. Terima kasih atas perhatian dan kebersamaan Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله جمالك بين الغرور يا حسن محلى